siia pean ütlema. Tere! Ma olen Valgevene seltsi Spatki, Tartu Valgevene seltsi Spatki eestvedaja ja ka laulan. Ja natukene hiljem, ilmselt pärast seminari, tuleb veel üks naine, kes ka laulab, kes on Spatkis koosseisus. Tema siis natukene näitab ka materjale, tal on kaasas üks huvitav album ja ta räägib siis ise, sest ma praegu ei hakka kordama. Nii et siis muidu ei ole huvitav teist korda jälle ühte ja sama kuulata. Minu nimi on Erina Hella-Kolomiets ja ma siis laulan teile 2 laulu valgevene keeles. Need on vanad laulud, rahvalaulud. Веселая беседушка, там мой татка шпье, там мой татка шпье, а он же шпье, голубчик мой, за мной молодой шле, за мной молодой шле, а я и молодая молодеженька, замешкалася за курами, за гусями, за лебедями, за той, за пташечкой, за журавкой, журавушка по бережку похаживай, тую и траву шелковую поши. Selle laulu nagu lühike sisu on sellest, et ilus ja hea selline kõrtsi koht, kus on mu suguvõsa kohal. Meid on ka kutsutud, aga ma ei jõua kohale, sest mul on päris palju takistusi ees ja nendest takistusteks on kodutöö, kus on igasugused linnud ja loomad ja ma ei jõua kohale, aga ma olen oma suguvõsaga koos. Nii et selles mõttes ma nagu mõtlesin, et just valin selle laulu, kuna kõik seltsid ja ühingud on omavahel nagu üks suur pere. Tegelikult selle järgmise laulu, tegelikult kõik laulud peaks laulma mitmehäälselt, aga praegu sellist võimalust ei ole. Ja ma kohe nagu ütlen, millest on siis teine laul, mis mul lubati teile laulda. See on siis laul, mis ma jällegi mõtlesin, et täna laulda, kuna see meie selts, Valgevene selts on võtnud alguse minu emalt, kes on ka Valgevenest tulnud siia Eestisse, et ema saatis rukkist lõikama, aga jälle see rukkis jäi lõikamata, sest kallimaga oli pikk ja sinna vagude vahele neiu jäi magama. Sükene päris lõbusam, natuke lõbusam tempokas. Te tunnete kindlasti selle ära, kes on Pisnja Rõõd. Kuulnud kunagi, aga Pesnja Rõõ sõnad on teistsugused, nagu rohkem kaasaegsemad, aga selle laulu sõnad on vanad, neid eriti kusagilt ei leia. Посылала мяне мати, посылала мяне мати, яровое жито жать. Посылала мяне мать яровое жито жать, а я жито не жала, а я жито не жала, в борозенце лежал,
А я жито не жал, борозенцы лежал. Борозенка, возенка, борозенка, возенка. Борозенка, возенка, я не местилася. Борозенка, возенка, я не местилася. А летняя ночь коротка, а летняя ночь коротка. Летняя ночь коротка, я не выспалася. Летняя ночь коротка, я не выспалася. Под родном холодно, под родном холодно. Под родном холодно, под шубою душно. Под родном холодно, под шубою душно. Под шубою душно, под шубою душно. Приди, приди ко мне, милый, без тебя мне скучно. Nii et tule kallim minu juurde, ilma sinuta mul igav, nii et õhukese lina all on külm, aga kasuka all on päris palav, aga kui tuled kallim minu juurde, siis on kõik korras. Tänan. Aitäh Iriinale ja Valgevene seltsile Spatki selle suurepärase sissejuhatuse eest. Ja olge head kõik inimesed, kes te nüüd olete siin saalis, leidke endale võimalikult mugav koht olemiseks. Tulge siia ettepoole, istuge, kohvrid võivad rahulikult sinna jääda ja tundke ennast mõnusalt, sest et meid ei ole siin palju, aga kõik inimesed, kes siin on toredad inimesed ja ma tahan, et neil oleks tore ja hea olla. Niisiis, tere tulemast sellele meie tänasele üritusele. See saab siis olema ajalooline selle poolest kas või, et see on esimene kultuuriüritus Tartus, mis toimub peale seda, kui Katlamäe korsten alla varistati. Et sellepärast läheb ta kindlasti ajalukku, aga tahaks, et mitte ainult sellepärast. Mina olen Eero Raun ja ma olen kultuuririkkuse aasta projektijuht olnud nüüd juba enamuse sellest aastast, mis hakkab läbi saama, aga katsume selle lõpuni pidulikult nagu hästi ära teha ja siis anda teatepulga üle juba siin häädele kolleegidele Tartust, kes on oma laua ka valmis pand, et järgmine aasta saaks kogu uhkuses ja ilus olla siis juba Eesti raamatu aasta. Ja see kultuuririkkuse aasta siis tõepoolest püüab nagu teadvustada ja väärtustada ja inimestele lähemale tuua seda tõdemust, et Eesti on üks kultuuriliselt väga mitmekesine koht ja juba aastasadu. Ma usun, et Tartu linnas leidub sellele piisavalt palju tõestust ja kinnitust. Ja see kultuuririkkus tähendab, eks ole, mitte ainult erinevaid rahvuseid, keda Eestis on juba 216 elamas, vaid ka tõesti neid erinevad kultuurilisi kogukondi, kui me mõtleme Peipsiääre vanausuliste peale, me mõtleme setude, mulkide peale ja nii edasi ja nii edasi. Et see kõik on ju meie rikkus ja ma usun, et sellest tasub nagu rõõmu tunda ja seda väärtustada. Aga selle jaoks, et see võimalikult palju nagu kinnistuks ja hakkaks sealt rohujuure tasandilt järjest kõrgemale kasvama, on üks selle aasta algatustest, mis ma loodan, et jääb traditsioonile püsima, siis avatud kultuuriseltside päev. Me tegime 22. septembril väikese piloodi Tallinnas. Ja nüüd täna siis on see õige päev, kus kultuuriseltside päev tähendab seda, et absoluutselt kõikides maakondades üle Eesti on siis kaardile jõudnud mõned kultuuriseltsid, kes on oma uksed lahti teinud ja kes siis tutvustavad ennast laiemale rahvale lootuses pakkuda sellist põnevat täidet elule üha uutele ja uutele inimestele. Ja nüüd ma lähen teadlikult siis selle teise roll-upi juurde, kus on siis kultuuriseltside ühendus ja meil on üks ütlemata vägev koostöö olnud päris mitme institutsiooniga. Ja üks nendest ongi siis kultuuriseltside ühendus, kellega koos me oleme ette valmistanud selle avatud kultuuriseltside päeva ja kultuuriseltsid.ee veebileht on siis see koht, kus te saate selle kaardirakenduse ette võtta, vaadata, millisele kultuuriseltsile saab külla minna ja mida seal täpselt pakutakse.
Neid kultuuriseltse minu mäletamist mööda on täna vähemasti 40 ja tõesti absoluutselt kõik Eesti maakonnad on esindatud. Niisiis aitäh kõigile nendele kultuuriseltside vedajatele, kes on selle ette võtnud ja loomulikult aitäh ka kultuuriseltside ühendusele, Liina, Külli, Ants, paljud teised, kes te olete sellega kaasa tulnud, kellega koos me oleme selle asja ette valmistanud ja nüüd ma annangi tervituseks siis sõna Ants Johansonile, kes on juhatuse liige. Palun. Aitäh, Eero. Mul on pööraselt hea meel, et me siin ikkagi koos oleme ja mul on hea meel, et see aasta on nimetatud mitte võiks arvata, et kultuurivaesuse aastaks, aga ikkagi kultuuririkkuse aastaks. Et nendel teemadel on ju praegu väga palju äsja just väga palju juttu olnud ja on jätkuvalt. Nii et tere tulemast siia Kammi vabrikusse ja loodame, et nendest kokkusaamistest või sellest kokkusaamistest ja järgmistest tekib harrastuskultuurile lisaks erinevate külaliskultuuride või erinevate rahvuskultuuride õitsengule õitsengule siin Eestimaal, et tekib ka meie enda harrastajad üle Eestimaa leiavad rohkem tähelepanu, sest mul on tunne, et kui hästi või kui naljaga pooleks öelda, siis et eestimaalasi on vaja oma rahvakultuuriga endidki integreerida. Et me peame oma rahvakultuuri ise, kui me mõtleme kas või siis seda alla miljoni eestlasi või siis 1,2 või 1,3 miljonit siin eestimaalasi, et me peame ise õppima oma rahvakultuuriga kokku saama. Nii et suur tänu tulemast ja veedame need järgnevad tunnid siis rõõmsalt ja sisukalt. Aitäh. Aplaus on oma kohal. Ja nüüd ma lähen tagasi siia selle mikrofoni statiivi juurde, panen mikrofoni siia ja meie esimene esineja on siit üsna kohalik mees, kohati on ta ka Võrumaalt ja minu jaoks on ta hea ammune kolleeg, keda ma olen alati teadnud, et ta kultuuri pärast nagu südant valutab ja on väga hea kultuuriteadlik inimene kogu oma perega. Niisiis selline riigipoolne vaade peaks olema algus ja miks siis ei võiks seda meile esitleda Sulev Valner, kes on Regionaal- ja Põllumajandusministeeriumi kohalike omavalitsuste osakonna piirkonnajuht. Palun, Sulev. Jah.